Abo wngkha chini takhuk Thapa Choron. Bini kaisa kok tongo, kwpalo swijak kwrwi hinkhe le jeswk phano khapang kha rwui hamjakdi. Abo kwpalni kasilwi thangnaino. O kothomano uansugwi swinai chini takhuk Thapa Choron. O kothoma yaphangni mung wngkha Abono Da Hin Hamjakma. Aro wngkha teenager ni sikli tai umor kisa kwbangkuk siklano hinjago. Hinkhe chini takhuk Thapa Choron o kubui kothoma swimani bisingtwi bo habwi uansugwi nainai tai nai tongnai ani rangchakni mare kiching songno belaino hambai. Arun, yang phaigala, nwng bai kok thaisa tongo bwla a. Ama, tamo kok tong sadi. Mairung, o chair tuwi ani gana aswk phaila, kok tongo nwng bai. Miya horo ang nono saya da, chwla masa phunuknani hinwi nono naina hinwi phai tongo. Ama, ang le tabuk kaijakna muchungya. Tangwi hinkhe ang le pora rok pai se kaijakna rok hinwi uansukjak. Wngkha, bwrwi bwsa se porina nangya. Kok di paikha ang. Abo pore khai se nini dara no bo tisa kaina nango. Aswk kok khaniya rok tang di. Tabukno nono chwla naina phai tongo. O, norok phaikha. Nogo haphai bai di. Iko, oro nasuk bai di. Norok ba tiksa dakti si phaina kok tongla. Sanja bo wng thangkha. Samung rok paile hwnkhe ba phainai hinde hinde no lewi thangkha ta kaki. Mairung, twi rok yang kisa di phaila. Hiya ma? Ano ya, o borok no se di de. Obono no naina phainai. Hi twi. Kaki, abo da mwnai Thapani bihik rok wngkha? I, abono kha khapijak nairangla. O, khapi bwla kaki, mwnai khe bo class joto porijak ba? Eko, taklai no 12 bo kadrok, abaino kaina hi tongo. Borok bo kaham mankha jokhon, ang bo kaima khe kaham kok si. Do, hinkhe kaki thanglai se ta, hor rok bo wngkha hinkhe ba. Phaiya phaima ba, mairok chai thanglai di. Tamo aswk dakti mang thana dorai khe ba norok? Ehe, kaki chwng thanglai se nansi, hor rok bo wngkha, mairok chalai liya chwng. Mwnai no bo nukha hinkhe ba. E, thana to thanani no. Oro, buphuru kailainani guardian no pathok di. Chwngbo dakti kaima khe hambo. Aswkno kok. Hinkhe chwngbo thanglai kha ta. Hello. Sadi kiting, tamo? Abulung. Sadi kiting. Nwng boro? Samungo. Nwng phaiga di tabukno. Boro bo? Chwng malaima jaga o no. Samung se paya kho. Nwng bai urgent kok tongo. Samungo se bwle, phaimanglak. Nini kam de tor, nang toro. Khwnana muchung kha hwnkhe phai di tabukno. Phai tongo. Pale mansi nailai bo. Tom kok ba kiting, sadi. Nini bagwi samung kwrwi jagar phaikha. Tom kok tong. Ang nono call khaimani 1 ghonta wngkha. Nwng tamo sukler? Nwng ano kisa phano important riliya da? Naidi abulung. Ang buini wngwi thangmani pore nwng muktwi yorwi ta kapdi. Tomo hin kiting, nwng tomo sa amtwi rok bwkha dukhu nang bwle. Nwng ani, nwng ani no tongna thuya sakno, nang khe jesa phano wngthok. Joto kok bad diga de abulung, kok khe hai si, nogo ano chwla naiphika. Tomo sa, tomo hin nwng? Nwng khwnagana ba? Sadi akon. Ano nogo kainani chwla naiphaika. Ma babo songbo joto kisu gosi paikha. Ang tabuk tamo khlai sinai nwng no sadi. Onek tension o tongo. Nwng khe saimaya de bani ama babu songno ang tongo hinoi. Ang khe tamo sachinai abulung. Nogo ma babo song gosi paikha. Bongni kokno bo normaya. Chwrai phangsini simi pusi tubumani. Bong kok thaisa phano khibiya kho. O kok kotorno bahai khe norsinai nwng no sadi. Kiting, amo wng se manglak bwle. Haidi ang nono karwi tongwi se manglak. Aswk khe hamjak kha nono. Nang khe chwng kharwi phano thanglaini ta. Tophano nono yakar manglak. Khar thana to khar thana ne abulung. Salsa salsa to i nogo no ma kaphainai. Aboni pore ma baba song nogo da tisana bachano. Tichoi khe tichoi ta Kiting. Nwng sara jibon nini ama babu bai da nwng tong thana ba. Nwng ang bai se tong thana bwle ang bai. Nwng ano bisas khaya diba? Ang nono bisas khaya ya, bisas khayo abulung. Phiya ba ang salsa salsa to ama babu no khatangwi naina muchungnai bwle. Uff, hinkhe ang tabuk tomo khlai sinai Kiting. Nwng no sachidi. Ani kaisa idea tongo. Ang o chwla no malai sachinai. Ani chwla tongo hinwi ang bono kok kiphil risinai ang kaijak maya hinwi. Kiting, nwng bono omtwi no sadi, tai insult khlai di, tai se bono no yakar thangnai ba kok kiphilwi rinai. Wngkha abulung, thangsi wano ang bo. Number rok to tongo bini, face to face malaiwi sasi wano bono. Do akon Kiting, hinkhe thanglai sono ani bo samung tongo. Do akon. Nogo thangwi call rok khaidi ta. Akon do. Maruang, miyani wngwi naina phainai ba, chasajak kha nwng ba? Thapacharan no de ama? Bono no. Aswk sitra, aswk bura bai de, kaini nai tong? Ama, tei busu naithokna la. Bura sano khasio. Boi tamo bura hinjaka ba. Borok bo abo haino khasina ta. Ama, ang bono kisa phano chajak ya, kisa phano hamjak ya, norok chajak phano, ang sa chajak ya. Bo baino nono kaisinai, maru, pora rok bo paijak, borok bo kaham, tei bobo hai borok nai. Ang khe bo baino kok dijak, kok rok ta phirok sidi. Oro nupha khna kai chajak ya rok wngano. Ihima, norok chajak tong phano, ang chajak ya, ani alka chwla tongo. Tabuk khe boro nini chwla phaikha la, agi khe nwng saimaya da. Chwlani guardian rok bai ang saha baikha. Tei koyek din ni pore khe phasi phaiyano. Kok ta phirok di. Bui khna khe tamo hinani. Paran borok rok jesphano hin tongthung. Ang hase hamjak ya, ang khas kaijak ya bo bai. Aswk boyos gwnang chwla bai. Mairung, nono kok thaisa no ang koibar sasinani. Boyos gwnang chwla no khasio. Ama, ani chwla le kuphung boya, boyos gwnang boya, bwswk se borok kaham. Tai se norok ani bagwi chwla naimani hinkhe sitra langmani se kisa phano kha phurya. Tabukni cherai rok ma, nwng aborokno da hamjak tong? Tamo ba chakha, tamo ba chaya, soi suchi nao hinwi mang khanao, twma bo twma bo nao hin khanao. Aborokno ta uansuk di. Lekha pora bo gwnang o Thapacharan de. Nwng tei bobono nai tong, abo baino kaisinani. Suchi rok nao mamang hin khanai tongo tabukni cherai rokno. Sabono kaham, sabono hamya hin sainani. Abo ta uansuk di. Ang bo baino kok dijak. Ama, ang kas kaijak ya bo bai. Norok ano bwthai phano khibdi, tangsa phano khibdi. Hai phano ang kas kaijak ya bo bai. Ang kas kaijak ya. Madu, ani mukhangno ta sok di. Parani bwsarok hamjak glak ano. Hai, tamo phone khai tongkha. Hello. Thapacharan, nwng ang bai malai de mano? Tabuk da? Swrapsani bisingo. Oh, ang ready wngwi phainai hinkhe ba. Jonokra mato. Do, akon phainai hinkhe. Achuk di chulung oro. Ang achukna khe phaiya oro. Ang nwng bai kaisa important kok sana khe phaio. Tei tamle important kok tong ba? Sadi ta chulung. Khnana muchung sukha ang bo. Nwng da ano chulung hinai? Nini mwkhang si naile, mwkhang si sitra mani, ang si bo bai kaijak tirnai phung. Yang si ani baba ni sak somar hai tong tiro. Bwsa maktham ni bupha hai. Hai chulung, nwng tamo atwi kok rok sai tong? Ang bo pori tongmani bagwi se kaijaknani jora rok lai thangkha. Nwng bo ano aswk lachima singcha ta khlai di ta. Bwkha bo kosto nangkha nwng atwi kok rok sawi. Nini bwkha kosto phan nangwi tong di, nwng thwi phan tong di. Hai phano ang nwng bai kaijak manglak, tamo hinkhe ani chwla tongo. Hai chulung, nwng tamo atwi kok rok sai tong? Nini ba ani ba kaijaknani date fix wngkha. Nwng atwi sai tong hai tabuk hai da. Yango nogo bo ma babu chwng jotono bro ang sai paibikha. Norok nogo bo joto sai mano. No atwi kok ta sadi ta, ha? Ang nwng bai kaijak khamung, tamo hinkhe ang nono choice khaiya. Ang chwla twi hinkhe slim figure, smart nukjakna jat nango. Tamo hinkhe ang nwng hai chwla motono hamjak maya, mukhang bo sitra mani, bohok bo nongkhorjak. Ang bomtwi khe hamjaknai nono, ang bomtwi khe kaijak manane. Hai chulung nwng tamo atwi kok mang sai tong hino? Hayungo kwbangma ang hai chwla bo tongo ble. Tamo borok khe kaijak ya tong ba? Ih, norok hai chwla rok, hayungo kwbangma no tongo. Phiya ba chwng hai bwrwi naithok rok, norok hai chwla motono choice khaiya. Ao chulung, chini kupal no hamya moto wngwi. Nwng bai kaijaknai hinwi kok riwi. Kupalo birmano nangsiwani. Riya hinkhe no chakhamu. Tabuk lachima sincha hai wngwi tongwlak khamu. Wngkha, nwngbo chini nogo ma baba songno call khai, kono phan ta sasidi. Ni level ni bwrwi naiye kaijak paisidi nwng. Ao. Wngkha, ang thangsika. Uhu, aswk da lachima sincha khlai kwlangkha ano. Bwkhale ruwai wngkhano ani. Kagwi le mangwlak. Jesa phano kebengmung phaithung. Kiting bini hamjakmani chwla bai kharwi thangkha. Bini ama belaino uanajak. जिस नंबर से आप संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी switched off है। O tamo bini mobile ba? Mobile ba switch off mang wng tongkha. Switch off mang se khanai tong se bole. Tamo boro thango bini mobile aswk switch off wng tongkha. Ani cherai ba biyang ba thangkha chinta bo nang tongkha bole ang bo. Tamo mobile bo switch off, switch off mang khe sala. O, yong nogo do. O, sabo wngkha, yong kohoi da. Ang no. Tamo la? Bai kiting na ba uyang si bike kai thangma nugo le. Sabo bai? Sido sabo jani ba bag te khikhlai. Amai no miya ni simi mobile bo switch off bini. Ang khai abono chinta khayo. Akhai da wngwi to. Biyang phaiching thangma nuru. Yang no Ambasa digi. O kupa, tamo se khlai kha tabuk, tamo khlainani ang sala. Akon yo ang thangkha, o kok sana bagwi se phaimani. Aw yo. Tabuk ba, o bo samani chwla bai se thang thung kana bole. Oh, ani ma rung ba. Ano ba, mukhang se sogwi kwlang sio bole. Ang tabuk tamo se khlai chinani. Ang to o chwla no tabuk tamo hinwi kok saha chinani abo. Ang bono phone se khlai ma nai sinai. Jesa phone wngga tho. Hello. Norok phaiga di chini nogo, tabuk no kam nangwi tongkha kisa. Aswk ta ready. I, tabuk no phai thang bai di. Oh, phaiga di, phaiga di, norok phaiga di. Aswk di. Kam nang subui tongkha. Bwsajwk kharwi thangkha hinwi sakha, tai Thapa Choronno kai manglak hinwi methebwi sakha. Dukhurok ta nangdi, lama rogo malaibo kok sadi hinwi sakha. O kok khwnawi bini bwkhao suchi yorma hai khep khep wngkha. Tai bo sak sakno lachijakha. Ama, atwi kok rok khwnawi ang bo bwkha rogo dukhu nangkhano. Nokni ma babu song joto si hamjagwi tongmani ano kainani hinwi jora bo wngkha hinkhe ba tabuk khe atwi khwnawi belai no bwkhao dukhu nangkha ani bo. Tai le tamo khlainani sa ani kopal no hamya. Ang bo norok bai kainani hinmani no bwkha rok dukhu ta twi di. Ani o cherai bo biyang ni biyang tamo khaisinani ba. Ulogo lama rogo malai bo kok rok saya ta tong di. Ang bwswk hamjagwi tongmani. Abo se tabuk twi thango hwnkhe. Norok kento bwkha dukhu ta twi di do. Hao. Ani ama babu bo to tabuk sai mankha khe borokni bwkhao ba tamo bangno, tamo bo uansukno. Norok joto kokno ani ma babu songno khulugwi sawi risi ta. Hwnkhe ang bo thangsinai. Aw. Khai sinai cha. Kupal hamya ani. Aswk ta kabdi dati no thadi. Bande na rwngya. Hai, mona thapa aswk tamo tension lo. Hai, mona thapa nwng tamo khalo? Kunu ya dara. Nini burajwk no call khaimani khe aswk? Bo ani bukrajwk liya tabuk. Paikha. Tamo khasa hinkhe? Ani kupal se hamya dara. Oh, tamo wng laikha ba? Alka chwla bai si khar thangkha bo. Buphuru? Miya sari khuchigo. Is, bo chwla tra kha bo. Sai miya dara. Buma bo kunu phano saya. Thang paikha hinwi simi sao. Bwkhao dukhu ta nangdi hinwi sao. Bwkhao dukhu nangnai tani. Aswk kaijaknai hinwi uansugwi tongmani. Nogo bo ma babu songno sajak. Busu imang nuk tongmani ang naithotok khe bini bagwi. Wngkha mwnai, nwng aswk tension ta nasidi a bwrwini bagwi. Dunia a bwrwi kaisa da, hajar hajar bwrwi haino kwbangma tongo, nini dara tongsak ta uanadi. Bwrwi nai di na haino kaham kaham, o ta hai bwrwi hajar hijab tongo nini dara tini, bo khe to se o bwrwi. Aw dara, kok bo to kubui nini. Abo kogo se khwna tongo. Phiya ba kubui o hinkhe abo mungsa boya. Ani hai kupal. Hayungni siklarokni sago ta kwlaithu. Ang hai insult wngnai chwla o hayungo kwrwina. Nijino niji aswk chikon hinwi ta uansuk di mwnai. No bwrwino maya khe tamo thwi da thangnai nwng? Dara, bisi kok sakai ang tabuk bokrok sao, nogo thangsi wano, khwna kok salai wano. Hokon khai. Mohai da wnglang kupal. Tabukni tini jani siklirok bujimani kom.